Caˇ puiˬ dawˬ puiˬ le naˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ chi กล่อง a tcuhˉ i ve hk'e le k'ai le. Caˇ puiˬ dawˬ puiˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ puiˬ dawˬ puiˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ k'o teˇ kaꞈ maˇ gaˬ le. Teˇ kaꞈ maˇ gaˬ mehˍ, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a tawˆ e le. Aˉ hk'awꞈ teˇ g'aˇ chehˇ a ve le. Cawˬ ve hk'e caˇ ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a haˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Chi teˇ ceuˬ a, ngaˬ tiˉ ve mehˍ le, ngaˬ tiˉ ve. Saꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ k'awꞈ la sheˍ le. Sawˉ teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ g'a k'awꞈ la ve ceˇ le. Maˇ g'a k'awꞈ la taˍ heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ le naˍ. Mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, nawˬ hui geh awˬ ngaˬ geh maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ tuˬ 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 te chehˇ mawˬ le. Laˬ gaˇ ve hehˉ le, mvuhˇ tawˍ tuˬ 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 te chehˇ mawˬ le. Laˬ gaˇ ve a shu a le, mvuhˇ tawˍ tuˬ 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 te chehˇ mawˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ faˉ htaꞈ leh cawˬ shaˍ loꞈ la ve le maˇ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'awꞈ piˇ a maˇ oˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ tiˉ ca la g'aw a leh teˇ pawˆ tiˉ ca suhˍ e dawˇ ve le. Laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le, โควิด a kawˆ a le. โควิด a kawˆ a le, laiˉ pawˆ maˇ k'ai gaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ ca suhˍ e dawˇ leh le, ca la g'awˆ chehˇ ve le yaꞈ nyi le. Ca la keu la hpehꞈ ve le, suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ le, suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o, ngaˬ ca feu aˉ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o hpu kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ oˇ keu a laˇ le. Oˇ keu a laˇ k'o, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le feu laˇ g'a ve mehˍ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi oˇ hk'e htaˇ feu laˇ g'a ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ naˉ le oˇ ve g'aw lawˉ g'a te heꞈ ve naˉ le. Nawˬ hui hk'a heuˆ ve chaw le awˬ meh chehˇ kuiˬ yehˬ naˍ baꞈ le เบอร์โทรศัพท์ le hk'e te leh awˬ hpu baꞈ awˉ lawˉ oˇ keu a laˇ sheˍ le. Ngaˬ teˇ hkui maˇ jaˇ k'o, maˇ fuiˍ g'a la le teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ ve a le. Hk'e k'o, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve kaꞈ te a laˇ le, teˇ pawˆ tiˉ oˇ keu a laˇ le. ที่อยู่ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ laˇ ve mehˍ, chehˇ kuiˬ awˬ te hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ laˇ law k'o le feu laˇ kaꞈ maˇ gaˬ la ve le, feu laˇ maˇ gaˬ la ve le. A yaˇ, Hello. Teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ mehˍ. Oˇ ve teˇ pawˆ na jaˇ leh neˬ shu paˍ cha laˇ meh chaw mawˇ k'o chaw mawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve k'oˆ meh k'oˍ hk'e te g'a ve lehˬ. Eˬ, aˬ teˇ hkui ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ, aˬ teˇ hkui law na taˍ e laˇ. Na tuˬ pehˍ le maˇ na g'a ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la mawˬ le chi ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le chi ve awˬ lawn kaꞈ. Gu veu laˇ ve le awˬ lawn k'o neˉ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ naˉ le. Hello, teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ gaˬ heˆ. Aˬ teˇ hkui te loꞈ la mehˍ le, chi teˇ hkui awˬ รายการ taˍ tawˆ geh heˆ ve htaꞈ pa taw le. Aˬ teˇ hkui te loꞈ la laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ hkui รายการ taˍ tawˆ geh heˆ ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heˆ hehˉ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui te loꞈ la laˇ le chi teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ a haˍ le. Hk'e le YouTube hpawˇ kaꞈ 89 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook fan page le ngaˬ hui Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 616 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ nyiˇ taˆ la puiˉ jaˇ le, 293 laꞈ naw peuˬ ehˉ gaˬ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 105 g'aˇ gaˬ la leh, โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui haꞈ laˇ le. Chi teˇ hkui naꞈ uˉ te haˍ le, aˬ teˇ hkui te loꞈ la mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ 18 laꞈ naw peuˬ hk'e feu taˆ laˇ lawˬ le. 18 laꞈ naw peuˬ hk'e feu taˆ laˇ lawˬ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ feu taˆ laˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ kaꞈ le laꞈ naw peuˬ ehˉ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Le YouTube hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ loꞈ la awˬ lawn le, 133 g'aˇ hk'e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e le hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ, teˇ nyi pun teˇ nyi le, a naˍ โควิด caˇ laˇ tawˆ la chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Te leh kaꞈ le รัฐบาล บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi awˬ hk'aw lo le, ga piˇ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e te g'a ve le chi awˬ lawn kaꞈ, laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve hk'a cawˇ e maˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ se hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh, teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ teˇ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ cawˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ 60%, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ le 70% ceˇ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˇ taˍ cawˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu heh taˍ cawˇ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi le kuˉ hteˆ hpawˇ law k'o 40% lawˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai law 20% taˍ leh 30%. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ lawˬ le. 60% ve htawˇ kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย leh le จังหวัดกำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ lawˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 60% behˬ hoˆ taˍ ve kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ lawˬ le. Co awˬ meh co hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw สันทราย teˇ taw hpawˇ law k'o le mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba teˇ aˉ leh le mvuhˇ tawˍ tawˍ aˉ leh mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ la mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ awˬ hk'aw lo hk'a caweh laˬ maˇ le mvuhˇ yeˬ le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ lehˬ maˇ heˆ awˬ le heh jaˇ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ lehˬ maˇ heˆ awˬ mehˍ le heh jaˇ mawˬ le ngaˬ na nyi k'o le. Oˇ ve tcuhˉ k'awꞈ te aꞈ le. Nawˬ ve awˬ hkawˇ a tcuhˉ piˇ taˆ aꞈ le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve le. Le, hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le, kaˆ kaꞈ kaˆ la awˬ ceˇ le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, a tcuhˉ gawˬ la oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e awˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e ve ceˇ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ ha pa pa suhˉ nyi nyi taˍ loꞈ e leh le, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ nyiˇ ha pa February ha pa peuˬ laˇ hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le hk'e taw maˇ peu daꞈ jaˇ ceˇ le mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, kaˆ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le nuˇ awˬ ceˇ haiˇ awˬ meh sehˉ awˬ le โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le, naꞈ uˉ te haꞈ le. Ceˇ haiˇ meh sehˉ hpawˇ le, a suhˉ teˇ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh meh sehˉ lawˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh nuˇ awˬ meh sehˉ awˬ le chaw paˇ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ le meh sehˉ awˬ ตลาดสายลม cawˬ e k'oˆ ve le. Teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve mvuhˇ htiˇ la hpawˇ awˬ naˍ riˍ hk'e htaˇ iˉ kaˆ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, mawˇ g'awˆ gu maˇ taˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ nehˆ ve naˉ le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ law. Hk'e te leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ hpeuꞈ hawˇ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ nehˆ aˉ ve mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le meh sehˉ awˬ le pawˇ pawehˇ k'awꞈ te hawˇ ve ceˇ. A lo, mvuhˇmiˬ yaˇ loꞈ la leh ca vuiˬ la ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Shaˍ tiꞈ te le chaw maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ le a naˍ โควิด kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Chaw maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ lawn k'o g'a faˍ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ nyi pun teˇ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve caˇ laˇ lehˬ yawˇ la awˬ lawn le yaꞈ nyi le 7574 g'aˇ ceˇ mehˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ laˬ ve 10 g'aˇ ceh tiˉ ceˇ, htawnˍ hk'aw ve htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve 515 g'aˇ le. Awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi naˬ leh haꞈ shaˉ leh na e ve caˇ laˇ law k'o, hiˉ meuˍ le, hiˉ meuˍ maˇ heˆ le, hiˉ hiˉ le, a lo mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ law, 8279 g'aˇ le, hiˉ hiˉ g'a hpaꞈ hk'e haꞈ shaˉ na e ve le. Yaꞈ nyi naˬ ve chaw tehˆ g'a ve awˬ 7574 g'aˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi naˬ leh suh ve caˇ laˇ k'awꞈ maˇ taˆ la law mehˍ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve le 78 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve law k'o kaꞈ le 19338 g'aˇ gaˬ awˬ lawn. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 197763 g'aˇ hk'e gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, naˆ tsuhˇ vaˆ seˇ g'a juˆ k'ai peuˬ ve law k'o le hk'a peu-eˬ 76 laˬ g'oꞈ hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ k'ai piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ seˇ le, a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ haˍ le. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Yaꞈ nyi Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 322 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ law mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ k'o a ciˉ yaw laˇ-oˬ le, 300 g'aˇ awˬ hawˉ yaꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la law le. 322 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ law le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o 61 g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ law mehˍ. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai-a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o le, ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 17,341 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ law mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˍ โควิด chi kaꞈ yaw laˬ-oˬ hehˉ dawˇ k'o le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi le dawˇ law-a ve yaꞈ nyi aˉ nyi aꞈ kehˉ k'awꞈ yaw la tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ law-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ nyi ve law k'o, aˉ nyi htaˇ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la law mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le, Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 322 g'aˇ ve chaw hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawˉ teˇ kaˬ lehˬ le, ก่อสร้าง kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ceˇ mehˍ le mawˇ-oˬ, ตำบลท่าวังตาล k'oˆ ve le, อำเภอสารพี hpawˇ 19 g'aˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le, caˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ naˉ le, สุโชไทย ceˇ mehˍ le, คาเฟ่ le, oˇ kaˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ร้านบาร์ 777 le, ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง awˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh พนักงานล้างจาน ceˇ, แคชเชียร์ ve le, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ caˇ kuiˬ saiˍ lonˉ le, ภัตตาคารเจียนทงเฮง le teˇ g'aˇ ceˇ. ตลาด mvuhˇ maˬ ve caˇ laˇ kaꞈ maˇ yawˇ g'a heꞈ law le, ตลาด mvuhˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi 23 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ leh บ้านโป่งสะแยง k'oˆ ve le, แม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ 10 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ดอยเต่า kaꞈ k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ชุมชนช้างคลาน kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ, บ้านธรรมปกรณ์ kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ, ตลาดสาปะคอย le, สาปะคอย cawˬ kaꞈ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ตลาดประตูก้อม k'oˆ ve le, kaꞈ ก้อม k'oˆ ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ ceˇ, ตลาดประตูเชียงใหม่ kaꞈ awˇ g'aˇ, กะโล่ kaꞈ awˇ g'aˇ le. Hk'e k'o หมู่บ้านการเคหะหนองหอย kaꞈ awˇ g'aˇ le, ช้างเผือก hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, จอมทอง kaꞈ nyiˇ g'aˇ le, วัดป่าเพ็ง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ตลาดยาเนิ้ง อำเภอสารพี kaꞈ nyiˇ g'aˇ, ตลาดเทพเนตร kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ, บริษัท le เบี้ยโปรดักต์ไทยแลนด์ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ lonˉ chi kaꞈ ตลาดต้นลำไย le kaꞈ teˇ g'aˇ, ตลาดสามแยก le chaw อำเภอสันทราย ve oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o le ก่อสร้าง kanˉ te kuiˬ แม่เหียะ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, ร้านวัวย่างน้องออย ceˇ mehˍ le สันกำแพง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o วัดวังสิงห์คำ k'oˆ ve le kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ, สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ, คลินิก le กายภาพพัฒนาสุด le วัดป่าเพ็ง hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o kaˇ yaꞈ k'aw ถนนรัชแกน le ซอย 2 ตำบลหายา kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o บ้านท่อป่าตาด kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Chi law k'o yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le, สันผีเสื้อหอพัก le หมู่ 8 awˬ hk'aw lo awˇ g'aˇ, วัดเกร็ด hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ, วัดเกร็ด อำเภอเมือง kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o บำรุงราษฎร์ le yaꞈ k'aw le บ้านเช่า วัดเกร็ด kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o สันทรายหลวง หมู่ 9 le hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le, สันปูเร ดอยสะเก็ด ngaˇ g'aˇ, แม่แอน ดอยเต่า awˇ g'aˇ, สบขา หางดง awˇ g'aˇ, ท่าวังตา สารภี awˇ g'aˇ, ป่าป้อง ดอยสะเก็ด awˇ g'aˇ, ป่าลาน ดอยสะเก็ด shehˆ g'aˇ, แม่คือ ดอยสะเก็ด shehˆ g'aˇ, ป่าไผ่ สันทราย shehˆ g'aˇ, สันพระเนตร สันทราย nyiˇ g'aˇ, พร้าว hpawˇ le มือเปล่า hpawˇ nyiˇ g'aˇ, แม่ริม hpawˇ nyiˇ g'aˇ, หางดง teˇ g'aˇ, แม่ริม แม่แรม teˇ g'aˇ, แม่คือ ดอยสะเก็ด teˇ g'aˇ, สันกำแพง ตำบลสันกลาง teˇ g'aˇ, ทุ่งต้อม สปต teˇ g'aˇ, สารภี teˇ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ g'a caˉ g'a dawˬ aˉ leh, g'a caˉ g'a dawˬ aˉ leh a naˍ k'awꞈ g'a veu laˇ ve le 59 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ pehˉ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ chaˍ maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ 74 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve naˉ le hkawꞈ g'a ce le chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve 322 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ naˉ le. Peuˬ aˉ le chi teˇ hkui le hk'aˆ hoˆ ve ceˇ mehˍ le หมู่ 5 บ้านปงตัน le อำเภอดอยเต่า hpawˇ 14 nyi hoˆ ve ceˇ le hk'aˆ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw le. Peuˬ aˉ le หมู่ 3 le บ้านหนองปู ไหล่แก้ว ceˇ mawˇ kaꞈ อำเภอดอยเต่า yoˬ le. Chi teˇ hk'aˆ kaꞈ 14 nyi hoˆ ve ceˇ le tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te caˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ตลาดนัด le อำเภอแม่อาย hpawˇ le ตลาดนัด teˇ kuiˬ le mawˇ hawˉ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ g'a hoˆ ve ceˇ le แม่อาย hpawˇ le แม่อาย le แม่อาย k'oˆ ve le Laˇ huˍ hkawˇ law k'o แม่อาย le อำเภอแม่อาย kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le แม่อาย hpawˇ le ตลาดนัด maˇ g'a te ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi taˍ leh 12 nyi, 12 nyi 11 ha pa hk'a gaˬ le ตลาดนัด teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ g'a hoˆ ve ceˇ le แม่อาย hpawˇ le ตลาดนัด hk'a peu-eˬ teˇ kaˬ le le g'a hoˆ ve ceˇ awˬ lawn k'o a naˍ โควิด อำเภอแม่อาย teˇ taw hpawˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve naˉ le nawˬ ceh ngaˬ ceh faˍ ve maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ geh g'a faˍ k'ai ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ yoˬ le. Ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 5 nyi le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le mawˇ hawˉ kuiˬ ศูนย์การค้า Promenada k'oˆ ve le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 9 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le 18 hk'awꞈ biˇ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ คิว yuˬ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le loꞈ la leh teˇ pawˆ tiˉ ca juˆ la hpehꞈ ve ceˇ le บัตร kaꞈ vuiˬ la leh le บัตร maˇ cawˬ law k'o kaꞈ le passport cawˬ ve chaw law k'o cawˬ taˍ ve le kanˉ ga caˇ ve passport teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ca juˆ la hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 5 nyi le mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ lo ศูนย์การค้า Promenada k'oˆ ve le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le shawˉ le ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 4 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ la k'ai ve le ศูนย์ประชุม ceˇ mehˍ le cuˇ ศูนย์ประชุม le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ. Ha pa suhˉ 3 nyi te leh 4 nyi le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ juˆ k'ai laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le โรงพยาบาลสวนปรุง le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ. Ha pa suhˉ 4 nyi htaˇ le peuˬ aˉ leh le Central Plaza เชียงใหม่ Airport le ha pa suhˉ 3 nyi 4 nyi 5 nyi hk'a gaˬ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le Central Fest awˬ hk'aw lo kaꞈ law mehˍ le ha pa suhˉ 5 nyi 8 nyi 10 nyi 12 nyi 13 nyi le kaꞈ le juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 9 naˍ riˍ taˍ leh 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o suhˉ yoˬ มหาราชนครเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ ศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh sha g'uˇ 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn teˇ g'oꞈ lehˬ le AstraZeneca ceˇ, nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o Pfizer ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le บัตร kaꞈ vuiˬ leh teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e leh คิว yuˬ leh ca juˆ e hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ pawˆ e kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw le teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. เทศบาลตำบลสันพระเนตร maˇ k'oˆ le เทศบาลตำบลสันทรายหลวง le สันทราย le ngaˬ hui สันทรายหลวง awˬ hk'aw lo ve law k'o le chi teˇ hkui uˉ awˬ สนามกีฬาเทศบาล g'uˇ suhˍ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo teˇ nyi le le 18 nyi hk'a gaˬ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o สนามมวย hpawˇ kaꞈ ceˇ le เทศบาล le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui a naˍ โควิด tehˆ nyi gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw htehꞈ ve ceˇ สำนักงานเทศบาลแขวงศรีวิชัย teˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh ศูนย์วัณโรคเชียงใหม่ le cuˇ ร้านสุริวงศ์ Book Center le cuˇ paˇ oˇ paˇ awˬ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ ca tehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ 4 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le hpaw a ve le. Hk'e te leh teˇ nyi le le tehˆ chehˇ ve cuˇ ศูนย์ประชุม hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ yehˬ miˉ hpiꞈ ngaˇ hpiꞈ teˇ hpiꞈ tawˆ la kuiˬ hpawˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ kaꞈ hpaw leh a naˍ โควิด tehˆ nyi laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'aˇ hteꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด pawˆ a ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpaw leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve hkehˉ chaw htaꞈ hpaw leh haꞈ yuˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ 63 mvuhˇmiˬ hk'e cawˬ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui hpaw leh haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ, Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, pawˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ ma mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ meh maˇ geh mawˬ le. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ vaˇ se Moderna kaꞈ gaˬ la-oˬ law le. 560000 dose gaˬ la-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, lehˬ le nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ hpaw ve awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca geuˆ la ve aˬ laˬ hk'e 30000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ lawˬ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw hkehˉ chaw loꞈ la leh ca geuˆ la ve le 30000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve le. Ceˇ haiˇ hpawˇ chi awˬ le daꞈ la chehˇ awˬ lawn le yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 15 g'aˇ ceh tiˉ law. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh law le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ 65 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ law k'o, 4320 g'aˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le tehˆ g'a ve naˉ le 15 g'aˇ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a le k'o k'o, mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ venˇ awˬ awˇ g'aˇ, mehˍ caˇ awˬ nyiˇ g'aˇ, อำเภอเทิง hpawˇ nyiˇ g'aˇ, hk'e te leh sehˆ g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi Ceˇ haiˇ hpawˇ le, Ceˇ haiˇ awˬ hkehˇ la-oˬ le, Ceˇ maˬ awˬ chi teˇ hkui jaˇ heꞈ ve le maˇ awˬ ve lehˬ, tcuh hk'awꞈ tiˉ awˬ moˍ lonˉ te leh teˇ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Awˬ moˍ lonˉ te leh pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve maˇ awˬ ve tcuh hk'awꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˍ baꞈ teˇ kaꞈ kuˇ htiˆ yoˬ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve maˇ ve le. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ law k'o kaꞈ naˍ baꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le. Aˉ nyi naˍ baꞈ hiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yaꞈ nyi naˍ baꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maˬ ve kaꞈ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te te k'o naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ daw ve le, maˇ daw ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le, Ceˇ haiˇ hpawˇ ve maˇ k'oˆ le, Laˇ hpuˇ Laˇ paˇ hpawˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a juˆ k'ai chehˇ oˬ naˉ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o haˆ haˆ g'a juˆ peu-eˬ tuˬ le, 100 เปอร์เซ็นต์ haˆ g'a juˆ peu-eˬ tuˬ naˉ le, te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a peu-eˬ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ naˍ baꞈ hk'aˬ ma chehˇ a le k'o naˍ baꞈ hkawꞈ k'awꞈ taˆ la oˬ law le. Ceˇ maˬ kaꞈ le, naˍ baꞈ teˇ kuˇ htiˆ le, naˍ baꞈ nyiˇ ปัตตานี, naˍ baꞈ shehˆ นครศรีธรรมราช le, naˍ baꞈ awˇ สงขลา, naˍ baꞈ ngaˇ ตรัง le, Ceˇ maˬ naˍ baꞈ hkawꞈ le, naˍ baꞈ suhˍ ชลบุรี, naˍ baꞈ hiˉ นราธิวาส, naˍ baꞈ k'awˇ พัทลุง le, naˍ baꞈ 10 law k'o สมุทรปราการ le. Chi kaꞈ naˍ baꞈ teˇ te leh 10 le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh chi teˇ hkui le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ htawˇ na loꞈ la ve le, na loꞈ la ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ na g'a, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ yaꞈ te na g'a ve law le chi ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 11 ha pa leh 12 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve hk'aˬ hk'e ma g'a ve le. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ mawˇ ca htoꞈ caˉ awˬ lawn le k'oˆ laˇ ve, 8 ha hpfuhˇ ceh tiˉ mawˇ htoꞈ caˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ geh awˬ na loꞈ la ve yoˬ le. Chi lehˬ le, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve sa taˇ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ k'o le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo nyiˇ yaꞈ g'a ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyiˇ yaꞈ g'a ve le, mawˇ pa caˇ ve peuˬ laˉ neˇ hui g'a jaw a ve 200 baꞈ leh 300 baꞈ g'a ve chi le. Peuˬ laˉ htaˇ le, 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˇ pa caˇ ve teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ g'a ve le, 200 k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve le. Hk'e k'o chi 1 ha pa awˬ hk'aw lo 11 ha pa leh 12 ha pa le, mawˇ pa caˇ chehˇ ve peuˬ laˇ ve 1 ha pa ve 500 baꞈ pa g'a ve chi 300 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le 800 baꞈ hk'e mawˇ k'awꞈ pa caˇ g'a ve le. 11 ha pa leh 12 ha pa chi awˬ hk'aw lo le, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo ve mawˇ pa caˇ ve le 1 ha pa ve 800 baꞈ le, 2 ha pa g'a ve naˉ le chi le. Chi ve awˬ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo ve mehˍ le, teˇ paˉ awˬ ve le. Hk'e te leh baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ paˉ k'awꞈ cawˬ heꞈ le, โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve le. Chi peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ 200 baꞈ g'a ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 300 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve โครงการเพิ่มกำลังซื้อ awˬ hk'aw lo nawˬ hui 200 baꞈ g'a jaw ve teˇ hpaˍ law k'o, chi 1 ha pa 500 baꞈ pa caˇ g'a ve le, 11 ha pa leh 12 ha pa chi awˬ hk'aw lo mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˇ ca pa caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ สาย htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve le. โครงการเพิ่มกำลังซื้อ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve chi kaꞈ mawˇ pa g'a k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o teˇ geh chehˇ a ve maˇ heˆ mehˍ le, hpu chi nyiˇ diˬ chi le, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ ve le. Teˇ maˬ law k'o, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo le 700 leh 800 mawˇ pa caˇ g'a ve le. Teˇ paˉ law k'o le โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve chi kaꞈ le, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˇ laˇ k'awꞈ chehˇ a ve le. Chi ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o 200 baꞈ g'a ve yaꞈ hk'aˇ, 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo 500 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui mawˇ pa caˇ ve law k'o g'a k'oˆ piˇ ve le, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo 800 baꞈ g'a ve le, chi 1 ha pa leh shawˉ 1 ha pa. Hk'e te leh โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui 1 ha pa ve 200 200 g'a ve chi awˬ hk'aw lo le, 11 ha pa leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo 500 baꞈ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a k'oˆ piˇ ve mehˍ le, nyiˇ bawehˇ chehˇ a ve le, chi kaꞈ le nyiˇ bawehˇ le, nyiˇ bawehˇ pehˍ a ve le. Teˇ bawehˇ law k'o baꞈ hk'oˆ co awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ, 700 baꞈ leh 800 baꞈ g'a ve le. Oˇ paˆ teˇ bawehˇ le, chi 1 ha pa 300 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o teˇ bawehˇ dawˇ nawˇ le naˍ le โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve le, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo teˇ bawehˇ paˆ awˬ k'awꞈ chehˇ a ve le. Oˇ ve peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ 200 baꞈ g'a jaw ve chi le, chi 1 ha pa awˬ hk'aw lo 300 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o 500 g'a ve naˉ le. Hk'e k'o โครงการเพิ่มกำลังซื้อ chi a shu a shu g'a ve le, คนพิการ chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ leh กลุ่มเปราะบาง teˇ hpaˍ g'a ve le, โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a k'oˆ piˇ ve mehˍ le, maˇ k'oˆ piˇ k'o mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ mawˇ pa caˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ oˇ 800 baꞈ ve ceh tiˉ nawˬ hui htaꞈ pa laˇ ve le. Hk'e k'o chaw paˇ ve kaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve le, โครงการเพิ่มกำลังซื้อ kaꞈ pa g'a k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ g'a ve. Hk'e te leh chi ve lehˬ le, hpu yuˬ maˇ g'a ceˇ, mawˇ ceh pa caˇ g'a ve le, mawˇ ceh pa caˇ g'a ve le, hpu yuˬ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo nyiˇ bawehˇ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. โครงการเพิ่มกำลังซื้อ g'a ve chaw teˇ hpaˍ กลุ่มเปราะบาง le, chaw mawˇ คนพิการ le, กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ moˍ ceh g'a ve le, baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi ve nyiˇ hpawˇ cawˬ ve naˉ le hpu le, teˇ paˉ awˬ 800 baꞈ, teˇ paˉ awˬ 500 baꞈ le, 800 leh 500 pawˆ k'o 1300 le. Nawˬ hui g'a k'oˆ piˇ ve mehˍ le, โครงการเพิ่มกำลังซื้อ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ pa g'a k'oˆ piˇ ve le, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 500 baꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o oˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo kaꞈ 800, 700 leh 800 le, mawˇ pa g'a ve naˉ le. 11 ha pa te leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo chaw laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le, kehˉ hpfuhˇ kaꞈ 45 baꞈ g'a ve le, 300 pa le. Hk'e k'o loꞈ meh บขส kaꞈ le 1 ha pa ve 500 baꞈ hpfuhˇ hk'e yehˇ g'a ve le. Hk'e k'o รถโดยสารไฟฟ้า kaꞈ 500 baꞈ le g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ law k'o chi ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a yehˇ. Hk'e te aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ le 1 ha pa ve 315 baꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ hpfuhˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo g'a ve chi yehˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ le, มิเตอร์ awˬ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo baꞈ hk'oˆ co awˇ g'aˇ g'a kaꞈ teˇ g'aˇ po ceh tiˉ g'a ve le. Chi ve baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo ceˇ le 315 baꞈ g'a ลงทะเบียน ve law le. Iˉ kaˆ naˉ paˍ pa k'o รัฐบาล ve iˉ kaˆ naˉ paˍ pa yehˇ ve awˬ hk'aw ceh g'a ve le 100 baꞈ ceˇ le. Chi kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o naˉ paˍ pa maˇ yehˇ le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw ve iˉ kaˆ yehˇ ve le hk'e k'o maˇ g'a naˉ le, maˇ g'a le. Hk'e k'o chi kaꞈ รัฐบาล le chi 100 pa leh shawˉ 100 pa le 200 pa awˬ hk'aw lo baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Na g'a awˬ laˇ le, maˇ na g'a k'o kaꞈ k'awꞈ na laˇ hpehꞈ aˬ le. Awˬ hk'e le, hkehˇ la ve yoˬ le. ได้เฉพาะคนพิการเหรอคะ maˇ heˆ le. กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw a chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ hk'oˆ ve le คนพิการ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le กลุ่มเปราะบาง le oˇ ve awˬ 500 baꞈ le oˇ paˆ kaꞈ g'a ve, hpu yuˬ maˇ g'a mehˍ le chi hk'a peu-eˬ kaꞈ mawˇ ceh pa caˇ g'a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aˆ tcuh lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ suhˉ awˬ cawˬ laˇ ceˇ. Mehˍ suhˉ awˬ maˇ k'oˆ a mawˬ le COVID le. Maˇ k'oˆ a mawˬ le. Mehˍ ehˉ hpawˇ วันดี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh kaꞈ k'o hpaw na kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ haˆ haˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ hkehˇ la-oˬ ve le. Ngaˬ awˬ to tuˉ k'o hkehˇ la-oˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ faˉ htaˇ le co awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ hpu o loꞈ la-oˬ le. Ngaˬ caˉ daꞈ k'ai-oˬ le. Ngaˬ 50 hteˆ ehˍ cawˬ a ve mehˍ le. Peu eˬ la hpawˇ chehˇ awˬ hehˉ le. 50 hteˆ cehˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hpu o feu laˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ hkawꞈ nyi htaˇ feu laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ awˬ to g'a kaꞈ to a heˆ ve le awˇ nyi le. Hk'e k'o awˇ nyi kaꞈ to chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a heuˆ gaˇ ve chaw caˇ laˇ awˬ meh keu laˇ leh le hpu teˇ hpaˍ awˉ lawˉ oˬ keu a laˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ liꞈ g'a bvuhꞈ keu a ve le. Nawˬ hui htiˇ yuˬ bvuhꞈ keu a leh a mvuhˬ teˇ pawˆ tiˉ feu laˇ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ le. COVID aꞈ kawˆ a le. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ feu laˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o hk'a heuˆ gaˇ ve chaw chaw suhˉ peuˬ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ le awˬ meh haˆ keu laˇ le. Htiˇ yuˬ เบอร์โทรศัพท์ le keu laˇ le. Hk'e te leh hpu kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ oˬ laˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hpu oˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ tiˉ te leh feu a laˇ le. Oˇ hk'e k'o maˇ shuˍ shaꞈ le. Maˇ heˆ k'o a mvuhˬ teˇ hkui laiˉ g'aˇ te k'o le leuˉ k'ai la le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le ca laˇ haˆ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ leh huiˍ jaˇ law le. 8 naˍ riˍ hkawehˇ ceh tiˉ heˍ law le. Hk'e k'o โทรศัพท์ te loꞈ la leh naˍ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve le. Teˇ pawˆ le teˇ hkui naˍ uˉ k'awꞈ te daꞈ ca haˍ hehˉ le. Yaꞈ nyi awˬ hkawˇ aˉ jaˇ leh hk'awꞈ hk'aw a ciˉ huiˍ ve hk'e le k'ai laˇ ve le. Yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ kaꞈ le kanˉ maˇ g'a te kaꞈ awˬ hkawˇ g'a aˉ feu piˇ chehˇ ve le awˬ hkawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hkawˇ hk'a caweh yehˇ maˇ ve naˉ le ngaˬ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ naˍ uˉ te tuˬ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ tiˉ yoˬ le. Nawˬ hui โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. โทรศัพท์ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. เกษตรกร hpu hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ. เกษตรกร nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma le. Nyiˇ ha pa hk'a gaˬ ceˇ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le. คนพิการ คนพิเศษ 200 baꞈ g'a htehꞈ ve ceˇ คนพิการ le. Mehˍ suhˉ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hello. Hello. Ngaˬ oˇ ve, ngaˬ saˍ laꞈ ma ngaˬ oˇ ve, naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve, teˇ hkuˇ ve hk'aˬ ma ve le. 120 baꞈ oˇ ve te laꞈ mehˍ. Oˇ Messenger hpawˇ htiˇ yuˬ bvuhꞈ laˇ mehˆ k'o, aˬ teˇ hkui feu hpiˆ k'o maˇ gaˬ e la le. Nawˬ tawˆ e htaˇ chaw ngaˬ laˇ hk'awꞈ nawˬ chaw ngaˬ oˇ ve hk'aˬ tcuhˉ k'oˍ yehˬ paˇ mawˇ hawˉ chehˇ ve ca yuˬ laˇ hpehꞈ leh. Aˬ, nawˬ chi mawˇ hawˉ chehˇ a ve le. Awˬ teˇ htaˇ oˇ nawˬ mvuhˇ oˇ ve g'aˇ shaw teˇ g'uiˬ ca yuˬ la kuiˬ paˇ a. Aˬ, hpehꞈ a, teˇ hkui ngaˬ awˬ baˬ tawˆ e hpehꞈ laˇ piˇ heˍ laˇ, teˇ hkui ngaˬ g'a kaꞈ tu a heˍ leh. Hpehꞈ a, hpehꞈ a. Cawˬ suh chehˇ a ve law le. Cawˬ suh chehˇ a k'o, te daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tuˉ maˇ tawˆ e hpehꞈ le, ngaˬ awˬ to kaꞈ le. Maˇ tawˆ e hpehꞈ heˍ le. Laiˉ g'aˇ hpu o loꞈ la awˬ mawˬ a ve mehˍ le, aˬ teˇ hkui ngaˬ caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ leh le, feu a laˇ le. Hello. Hello, saˍ laꞈ ma awˬ naˆ tsuhˇ ngaˬ taˍ heuˆ gaˇ leh suhˉ naꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. K'oˆ feu a laˇ le. Suhˉ naꞈ k'awꞈ te peu laˇ mehˍ k'oˆ laˇ le. Oˇ g'a hk'a k'oˆ a laˇ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la. Hello. Hello. Hk'aˬ hk'e le naˍ e. Oˇ ve aˉ nyi htaˇ awˬ hk'e hiˉ lawˬ e ceh beuꞈ g'a ve k'oˆ ma. Nawˬ oˇ ve teˇ maˬ g'a laˇ peuˬ laˇ htaˇ ve 200 ve. hk'a peu-eˬ yoˬ leh awˬ hk'a peu-eˬ hiˉ ha g'a ve law. Oˇ ve teˇ paˉ maˇ heˆ nawˬ, oˇ ve โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve teˇ hpawˇ peuˬ laˇ htaˇ 200 ve g'a ve laˇ. Maˇ shuˍ maˇ shuˍ, oˇ ve 100 hpawˇ ceh pehˬ laˇ maˬ k'oˆ yaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve a, 100 peuˬ k'o, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ g'a shiˍ k'oˆ laˇ ve a. Eˬ, k'oˆ yehˬ nawˬ g'a jaw laˇ peuˬ laˇ ve 200 g'a ve g'a awˬ laˇ, nawˬ g'a awˬ laˇ peuˬ laˇ htaˇ 200 ve a. Nawˬ oˇ ve ngaˬ ve awˬ hkawˇ maˇ huˆ k'o naꞈ uˉ te daꞈ maˇ na g'a mehˍ. Yawˇ ngaˬ ve awˬ hkawˇ maˇ huˆ te leh naꞈ uˉ te maˇ na g'a le. Nyiˇ hpawˇ k'ai ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ naꞈ โทรศัพท์ te laˬ k'o ngaˬ ve awˬ hkawˇ teˇ peuˬ huˆ a laˇ heˆ le, maˇ heˆ k'o naꞈ uˉ te maˇ na cehˬ le. Nyiˇ pawˆ g'aꞈ yaw daꞈ ve hk'e le k'ai ve le hk'e k'o โทรศัพท์ te leh naꞈ uˉ te a dawˇ k'o le, ngaˬ awˬ hkawˇ na chehˇ a ve awˬ hkawˇ yuˬ yawˇ a heˆ le, maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ k'oˆ k'o teˇ g'aˇ g'aꞈ k'oˆ ve hk'e le k'ai ve naˉ le hk'e k'o maˇ na g'a daꞈ ve le. โทรศัพท์ te laˬ k'o naˉ le. Hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve le baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo le oˇ ve g'a k'oˆ piˇ ve le. Nyiˇ bawehˇ cawˬ ve le baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo neˇ hui mawˇ pa caˇ g'a meuˍ ve peuˬ laˇ htaˇ 500 baꞈ g'a ve le. Oˇ ve law k'o 300 baꞈ k'awꞈ g'a htehꞈ k'o 800 naˉ le hk'e k'o teˇ paˉ โครงการเพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve le. Hello. Eˬ, shaˍ hpehꞈ ve a, oˇ Messenger hk'aw naꞈ uˉ te k'oˆ ve htiˇ yuˬ feu laˇ mehˍ. Feu laˇ ve yoˬ, hk'aˬ nyiˇ maˬ heuˆ a te naˉ nawˬ teˇ hkui sheˍ, hk'aˬ hpawˇ g'a k'oꞈ e tuˬ leh chi kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Hkawꞈ htiˆ laˇ oˬ. Hello. Hkawꞈ htiˆ laˇ oˬ, maˇ meh a le naˍ Facebook hk'aw ve nawˬ. Facebook hk'aw diˍ vawˇ laˬ te a ve laˇ oˬ. Teˇ peuˬ k'awꞈ htaˇ laˬ heˆ mehˍ laˇ, maˇ jaˇ leh maˇ suhˍ k'oˆ ve. Diˍ bawˇ laˬ te a ve laˇ oˬ. Maˇ mawˬ a heˆ ngaˬ. Hkawꞈ htiˆ le. Teˇ peuˬ k'awꞈ te laˬ mehˍ laˇ teˇ hkui. Haˉ. Oˇ ve te laˬ laˇ ngaˬ ve Facebook ส่วนตัว tcuhˉ va awˬ lawn k'o เพจ chi ngaˬ kaꞈ oˇ ve บัญชี g'a pa chehˇ k'o teˇ hkui teˇ paˉ le. A viˉ ve htaˇ loꞈ la laˇ oˇ tcuhˉ va a. Hk'aˬ lehˉ teˇ hkui sheˍ, awˬ chawˇ maˇ g'a te daꞈ heˆ leh neˬ. Yoˬ laˇ, maˇ meh a naˉ Facebook nawˬ ve awˬ meh. Htaiˇ liꞈ laˇ, Laˇ huˍ ve laˇ. Diˍ bawˇ laˬ caˬ htiˇ laˇ. Laˇ huˍ aˉ poꞈ laˇ oˬ. Ngaˬ ve Facebook hk'aw le. Chaw maˇ ni laˇ caꞈ htaw. Maˇ mawˬ heˆ mehˍ, diˍ bawˇ laˬ maˇ mawˬ mehˍ. Maˇ heˆ k'o nawˬ chi teˇ hkui Messenger hk'aw hto loꞈ la nyi. A lo maˇ jaˇ leh le ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ cawˬ jaˇ. Awˬ viˉ ma iˉ sehˉ meh ve teˇ g'aˇ le nawˬ faˉ htaˇ le cawˬ shaˍ ve ngaˬ, ngaˇ nyi htaˇ mehˆ k'o feu laˇ maˇ g'a le, ngaˇ nyi htaˇ mehˆ k'o feu laˇ maˇ g'a le. Ngaˇ nyi htaˇ feu laˇ g'a ve mehˍ le. Chaw วิไลพร law le. วิไลพร le. Awˬ hk'e le, Messenger hk'aw te loꞈ la laˇ le. Na sehˉ. Chi le naˍ. Hello. Chi ve laˇ. Eˬ, chi laˇ. A sheh htaˇ te loꞈ la mawˬ ve maˇ heˆ le a. Maˇ heˆ, choˬ kaꞈ ngaˬ mehˉ tehꞈ hoꞈ lo chehˇ ve shaˍ ma. Oˇ ve te ve nawˬ ve beu k'o, oˇ ve nawˬ Facebook te k'awꞈ keu a laˇ ve nyi maˇ g'a k'oˆ yi jaˇ leh. Te leh awˬ naˆ tsuhˇ ngaˬ kaꞈ heuˆ a paˇ ma. Eˬ, oˇ Facebook hk'aw tcuhˉ bvuhꞈ keu a laˇ laˇ eˬ laˇ Messenger hk'aw. Ngaˬ maˇ te puiˉ ve shaˍ. Oˇ ve g'a te ve nawˬ hteˇ yuˬ g'a piˇ laˇ mehˆ k'o ngaˬ feu laˇ maˇ g'a law. Awˬ chi hk'awꞈ bvuhꞈ ka laˇ k'oˆ yaꞈ. Teˇ hkui ngaˬ liꞈ bvuhꞈ a leh awˬ suhˍ kaꞈ, nawˬ ve hpehꞈ suhˍ ga laˇ laˇ. Awˬ bon jaˇ e. Le, a shu a shu na kaꞈ maˇ shawˍ le, maˇ jaˇ le ngaˬ kaꞈ le. Aˬ teˇ hkui k'awꞈ hk'awꞈ a laˇ mehˍ le hk'e k'o, na bon siˉ. Hello, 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 chi ve laˇ. Oˇ ve te ka laˇ nawˬ chi hteˇ yuˬ feu a laˇ mehˍ laˇ, awˬ chi message hk'aw liꞈ bvuhꞈ ka laˇ e laˇ. Ngaˬ oˇ ve hk'aˇ suh g'a yuˬ leh, maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o feu laˇ g'a ve awˬ ngaˬ kaꞈ. Oˇ hk'e te a laˇ e, oˇ hk'e te a laˇ. Oˇ hk'e te a laˇ mehˍ laˇ. Hello, hello. A lo, oˇ k'oˍ meuˍ jaˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Aˬ teˇ hkui laˬ maˇ heˆ k'awꞈ te loꞈ la le maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ oˇ k'oˍ meuˍ jaˇ le. Hello. Ngaˬ pi shehˆ mehˍ. Haˉ. Ngaˬ pi shehˆ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ liꞈ laˬ jaˇ cawˬ kaꞈ meh shiˉ awˬ. Oˇ ve naˆ tsuhˇ tsuhˇ shawˉ pawˍ fi laˇ mehˍ shaˍ ma, ngaˬ yaˇ mehˍ maˇ heˆ leh te maˇ g'a law cawˬ mawˇ leh. Hpehꞈ aw hpehꞈ aw e, oˇ hk'e te laˇ hpehꞈ aw. A pi liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ leh te maˇ g'a ve law, a mawˬ shawˉ pawˍ htaˇ, oˇ ve ngaˬ hkiˇ ma fi laˇ piˇ ngaˬ te maˇ g'a law. Awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ hk'e. Yaꞈ nyi ngaˬ hkiˇ ma maˇ chehˇ leh nawˬ meh shaˉ k'ai leh. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ e. Awˬ hk'e le hk'e k'o, a mawˬ shawˉ pawˍ k'o oˇ ve ngaˬ hkiˇ oˇ ve, miˇ lawˬ miˇ lawˬ oˇ ve hk'aˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ fi laˇ hpehꞈ laˇ nawˬ geh. Yoˬ, g'a feu laˇ ve hk'aˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ k'oˆ a laˇ hk'aˇ suhˍ kaꞈ teˇ ต่างจังหวัด hpawˇ k'o a ciˉ hk'aˬ law k'o yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ hk'aw tuˉ k'o a ciˉ pawˆ law. Aˬ teˇ hkui ngaˬ bvuhꞈ keu laˇ message hk'aw te keu a laˇ le maˇ heˆ k'o mawꞈ k'aw k'oˆ laˇ ngaˬ kaꞈ leuˇ e ve le. Nawˬ bvuhꞈ keu laˇ k'o shaˍ ma a mawˬ oˇ ve nawˬ, nawˬ caˇ ve hpawˇ kaꞈ teˇ lawˬ fi laˇ mehˍ a pi a mawˬ. Oˬ, teˇ chi maˇ heˆ awˬ, ngaˬ teˇ hkui ngaˇ chi hteˆ vuiˬ te a ve yaꞈ hk'aˇ heuˆ paˍ maˇ law k'o ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ dawˇ leh le. Teˇ pawˆ teˇ ca yuˬ gaˇ leh ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ maˇ k'ai gaˇ naˬ โควิด kawˆ ve le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'e awˬ hk'e awˬ hk'e. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ bon jaˇ bon lawˬ laˇ ve le. A lo, mawˬ le mawˬ le. A viˉ ma Deˍbawˇraˍ meh ve teˇ g'aˇ mawˬ mehˍ le, Deˍbawˇraˍ le mawˬ le a sheh htaˇ te la ve. A lo ca ve, uˉ k'oˍ kaꞈ paw meuˍ e yoˬ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ, ฟ้าทะลายโจร heuˆ gaˇ ve chaw law k'o le Messenger hpawˇ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ le hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu laˇ le. Hk'aˬ nyiˇ shaw heuˆ ve kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ leh maˍ le บัญชี feu a laˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ feu a laˇ ngaˬ k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ leh k'awꞈ feu a laˇ ve naˉ ne nawˬ hui a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.